sabemos de todo. Lo que no sabemos rápido le hallamos, nos tocó y ni modo. Sin recursos a cómo le batallamos, así nos tocó vivir y me da gusto, porque somos de trabajo, nunca nos rajamos. Con un trago de agua nos alivianamos, así me enseñaron. Lo que no puedas y que no hay que aprenderlo, porque un día te va a servir. Vas a ver, así me dijo mi viejo. En el rancho con los güeros, del albañil o jardinero.